Ori aha TV West nakushemererwa munonga aha puroguraamu Reeba Hindugire kandi ndi Betty Komujuni. Puroguraamu egi neeba eriho buri izooba rya Sande eshaaha ina z'ekiro eija egarukwamu orwakabiri shaaha mukaaga gw'eihangwe. Kandi aha puroguraamu aha niho turikutaayaayisa abantu batari bamwe na bamwe, abantu abaine ebi bareebire n'ebi barabiremu, abantu abaine emboozi kandi ey'okuhurira otakwenda ngu ohendere. Nambwenu eri izooba naatwara omugisha muhango gw'okutaayaaya omu nsi ei barikweta Ryamacunda. Nitwija kuba twamanya ahabw'enki ensi egi nibagyeta Ryamacunda kandi Ryamacunda eri omuri Gayaza omuri neeshangwa hoona nabwe omuri Kinuuka omuri Kabura disiturikiti n'eya Lyantonde. Naataahira omuriisa w'amaani, omuriisa murungi omuhingi nabwo kandi omusirikare owahuumwire. Omuntu ogu naayetwa James Mugaiga kandi n'omugaiga nk'eiziina rye buzima. So reka mwakirire aho ntongyireho bihango tutandikire aho. Naakushemererwa munonga omugurusi. Naakwakiira. Ka mpamye ngu Nimpamya abamwe nibakweta nka afande abandi nibakweta ebindi bintu kwonka nimpamya ngu ori omugurusi orihakye kukorifayinga kurihikaho. Nkaritahamu kare munonga. So mbwenu omugurusi nakwakiira aha puroguramu Reeba Ahindizire. Akushemererwa. Twenzire ngu tukumanye gye, otugyeere omu bwijwire, tumanye eiziina ryawe ryenyine na n'ebitiinisa obundi ntakaaba nyine ebi naarekayo, tumanye abazaire baawe, tumanye owaanyu obuzaarwa, tumanye n'omwaka gu waazaariirwe. Mbwenu habanze ki? Habanze enyima ei naarugire kwiha omu buto? Of course, of course eiziina ryawe, ori mutabani w'oha, aba nkahi, oruganda rwanyu ni ruuha, ensi yaanyu n'eha, you know nk'ebyo byona. Mbwenu waahika ahantu harungi munonga naabakiira kandi naakwakiira buzima. Nyowe amaziina gangye nk'oku waagagamba James Mugaiga. Oruganda rwangye ndi Omwitara. Haza abazaire bangye Israel Ruhambisa Omugyenzi na Joyce Ruhambisa Omugyenzi. Abazaire abakunzaara ba maawe, tatenkuru tatenkuru n'abatyaba. Mbwenu hati hati ondeebe nka nyokwento. Nyine maama aha ori ow'ekitiinisa munonga. Hati waakira waataaha. Ka nyine maawe shi. Eego mazima. Naakwakiira. Abatyaba aba nibo baatuzaire. Nibo banzaire. Ninzaarwa omwami ou naakugamba Israeli, nkazaarwa omwaka gwa rukumi rwenda makumi ataano n'ebiri. Ataano n'ebiri? Ataano n'ebiri. Ndi omutsigazi murungi w'emyaka nshanju n'ebiri. Torikubi buzima. Apaana, Ensi yoona neekireeba ekyo. Buri muntu naakimanya ekyo. Hati shi owaanyu hakaari nkahi? Owaitu, owaitu ensi egi niyo yaitu egi. Egi ensi egi niyo yaitu okuruga kare. Mukazaarwa omuri egi Ahakuba compound. Ogu tata akazaarwa aha ibaare aha ahari Amacunda aho niho yaazaariirwe. Orihakye kutebeza story ya Ryamacunda. Hati aho tata niho yaazaariirwe. Kandi tata akaba naaruga, tatenkuru akaba naaruga Masha. Nikwo tata yaabaire Isingiro. Isingiro nikwo tata yaabaire naabingaaniirira atyo. Kwonka shi ku orikwijuka kare obwo obwire hati egi eshaaha ku turaabe nitubara amaka agu turiyo nitureeba, obwire bwa sho obwazaarwa omu nsi omu noogira hakaba harimu nk'abantu nka bangahi omuri egi nsi? Egi ensi eka etaine bantu, eka eine abantu bakye. Hati obwa tata obunaku obu okashanga ngu ekicweka nk'omugongo nk'ogu omuntu ari aha, neighbour oshangye ari oba nka kashagama. Bamanyana? Nibamanyana okurugiirira omu byetengo byabo. Ondiijo naaba nayenda enimi, ondiijo nayenda kumushaba ente. Obundi ogu amaizi gaamuhwaho, naaza kubuuza ogu otaaha okwo amaizi ahu againe, ahakuba obuteeraniiro bwabo nibateerana bagiire kuronda omwonyo nka Kasese kugura omwonyo gw'okwengyera ente. Okay. Hariho omu bintu bi waagamba ngu omwe akaamanya mugyenzi we ahabw'okwenda kumushaba ente kandi obu amushaba ente nawe aine ente. Ekyabaire kireetera abantu ba kare yaaza kushaba ente kandi obwe nawe wenka aine amasyo agye kikaba kiba kiri kiiha? Abantu aba sayansi tetandikire hati, sayansi ekatandika kare. Aba abariisa b'ente abo bakaba bamanya ku bagira ngu Ente enimi yatemba abahara ninga yatemba abaijukuru, ente niziruga aha muringo gwazo aha buhango bwazo oburungi, omu sayizi n'omu burungi even n'omu mate bikaba bihinduka. Amate gakyendeera. Gakyendeera ahabw'okugira ngu. Ninga gaburamu, hagira ekyaburamu. Kiburamu ahabw'okugira ngu ekatemba omwijukuru enimi. Ezaara obutembane. Oru nirwo runyankore oruhikire. Okuzaara obutembane abahima nako bakaba bakurwanisa, bakaba bakwanga ahabw'okuba kakaba kakwita ebintu bingi, amate, sayizi y'ente, oburungi bw'ente, hati omuntu agyenda nka ashagama naaza kuronda enimi, agyenda nka naaza kuza nka Rubindi n'ebigyere, nibaza kuronda ente nungi eziri. Kwonka obunaku obu abantu bakaba bari hare munonga benaganagire, kandi owaabaire ari haihi akaba ataba haihi ngu yaagumaho, abaaretsirwe amaizi gaaheza kweshusha ekishaka enjura egwire, ekishaka eki baabaire nibeeshusha hati amaizi gariho, hati akahikaho gaahwaho kandi arugaho aho, aine ahu kuhika ahandi akashanga hamuraarize gye, ente tizaafa, kandi hariho ahu kuhika ahandi akashanga ngu Ku yaahikaho enyana zaafeera aho, bakaba batwozya nka hati oku turikwozya. Ente ziine engoha niziitwa endwara nyingi ahabw'obutareebererwa gye n'ebintu nk'ebyo. Hati mbwenu iwe omu ka oku ori omwana wa kangahi? Nyowe ni omwana w'omujigaijo. Haagira abandi abaija ahansi yaawe ninga? Bariho. Nkoiha mwatandikire ogu nankurata. Oha ago amaka agu turikureeba ago Agokureba amaka ago niwe Manuel Tumuhairwe nankurata kandi ogu ni John Kugumisiriza nawe niwe okunkurata. So eki ekyaro kyona n'eka emwe? N'eka emwe egi kurengyera oku enyima. Interesting. Buri omwe akaronda aha kashozi aha kashozi yaaba niho yaata amaka gye. Kasha manya ahansi n'amaizi. So noteekwa kuronda ahaiguru. Banza otugambire aha ibaare eri omugurusi waawe yaazaariirweho. Omugurusi. Waagira ngu akazaarwa aha ibaare nibaryeta rya Macunda. Eibaare eryo riri nkahi? Aho aho eri ihanga aha nibaheeta ho rya Macunda. Kandi rya Macunda nibaryeta ahabw'eibaare eryo. Kari omwanya gw'abacwezi. Na hati egyo eshaaha twazaho nitureebaho amacunda ninga. Amacunda tigakibaho gakagyenda kare. Hati nobu okwenda kugira ngu ogacwe opakinga yogati togagareeba. Nimanya ngu hati nofa kuta omu bucupa okapakinga okatunda. Okagyenda nonywaho. Okagyenda nonywaho. Hati ago gakurema ago. Gakagyenda kare. Okay. So barikuza kuryeta rya macunda rikaruga hi? Ekigambo ekyo kikaruga hi? Ekigambo rya macunda kikaruga aha nonko. Iwe enonko nogyetegyereza? Enonko riba riri orukiri, orukiri oru ruriho enyanga, enyanga egi erimu obundi neeba erimu amaizi n'omushana waherebe yo eba eine amaizi. Obundi eba neejwera ahansi kuriya amaizi nigaruga okuzimu, nibataha tigakwoma, nibataha tigakwoma, nibataha nobu baakuba bari baingi bataaha bakaba bataha amaizi. Aho aho aha ibaare. Kwonka hakaba hariho enonko amaizi kandi aha rubaju hariho ki? Hariho amate. So okuruga Omu kare, myaka ei ntakumanya. kare kare kare, Kare. noohurira nibagamba. Tukashanga hariho rya macundi kandi tata akafa aine emyaka kinaana n'ena. So nawe nawe akashangaho. Bakaba nibagamba ngu sayidi emwe ekaba nereeta amate, sayidi endiijo nereeta amaizi. Sayidi endiijo hakaba hariho enonko ey'amaizi n'orubaju orundi hariho enonko ey'amate. Amate ag'amacunda. Ag'amacunda. Niho bayetereire eiziina eryo ry'amacunda, aha So ibaare haija ry'amacunda. habaho ki kugira ngu hati amacunda tigakiija? Ekyo bakaba batugambira ngu hakaba hariho Omukaikuru ngu akataaha aho akaraara okwo ahansi, ahansi omu nyanga okwo niyo yaabaire ataaha nangwa omu myaka ei twakuriiremu omu myaka egi eya nkaaga n'eshatu nkaaga n'ebiri ebintu ebyo tukaba tubireebayo okwo ekishugi kitakamezire emiti ekamereramu. Ku oreeba ku ogira oti okwo tukaba tutiina kuzayo hakaba hariho sitepusi ku oshuuma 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 ku oringurizayo oreeba ngu hariyo ebiyungu ebintu nk'ebyo. Tuhungayo akaba ataaha omu mwirima. Kwonka. Bakatugambira ngu ogu omukaikuru ngu yabaire ataha aha ibaare aho. Atahaho amaizi? Amaizi amate. Akatahaho amate. Akataha atungirwe amate aho. Nigo yabaire anywa. Tihabaho tihabaho nte kwonka g'amacunda garuga okuzimu. Bakaramweta nyina igufa. W'eiziina bakaba batakurimanya kwonka bakaba bagamba ery'omutabani. Nyina igufa. Nyina igufa. Omutabani ngu omutabani akaba ayetwa igufa. So igufa ogwe niwe yareteire amate gakoma habaho ki? Titurikumanya naanye tindikukimanya gye ahabw'okuba okurugaho kwago nyina igufa akanasha amate ago yaagira ngu amurisya nikwo twashangire bakigamba ngu yaagira ngu Baitu shi ekyareetsire ago amata g'amacunda omu ibaare omu, kyo tikikaareeta amashunu? Amashunu n'amata fureshi, tikikaareeta amashunu? Hati yaimuka naagira ata? Yaayekanasha amacunda. Gaarihire. Yaaba bukaba buri obunaku bwago bw'okugira ngu garugyeho, Nk'oku baagize ngu abacwezi bakagyenda nabo baagira ngu ka tugyende n'amate gaitu titukumanya. Naanye tindikukimanya kwonka. Ku yaatairemu eky'okwetomboita. Yaamiisha, yaamiisha, yaamiisha. Na hati omu myaka egi eya kare eya nkaaga tukaba tushangaho emiranga, emiranga gakookya eibaare manya. Amate. Amate. Gakookya eibaare manya rikaba ribambuuka oshanga amabaare nigabambuuka gati, oshanga nigabambuuka oshanga amate ebinanka ku byabaire nibigyenda. Even na hati ku orikuzaho n'obu byaba byatwire, Noshanga ebintu birikwera biti by'emiranga birikwera bityo byabirugwa omu nko bagira ngu n'amata akaba nagaata. Yagaata yagaata. So akazamu yaguma nataha nayata nayata nayata. Ahu yabaire ayata harabaho layini zimwe. Za layini nkoku wakuba noyozya emyenda amaizi ago nogaata nigagyenda. Hati we ku yabyama okwakubire okwimuka ngu hagire eki yareebaho Yashanga haijwire amaizi kandi. Nyikiriza tuhuumureho nitugaruka. Kurukayo omu kahuumuro tukiri aha puroguraamu Reeba Hindukira aha TV West kandi puroguraamu erikuba eriho buri izooba rya Sande eshaaha ina z'ekiro. So aha puroguraamu aha nitutaayayisa abantu batari bamwe na bamwe nambwenu eriizooba twine omugyenyi murungi munonga reka tugumizemu nawe. Alright so mbwenu katugarukye aha ka eyanyu ebya Ryamacunda katubirugyeho. So wagira ngu haine abaana abarikukurata watworeka amaka gaabo. Omuka yanyu eka eri ka ya muringo ki? Muka mukora mirimo ki? Omugurusi waawe mbwenu abazaire baawe bakaba bari bantu ki? Bakaba nibamanyirwa ki emyoga yaabo? Emyoga yaabo bakaba nibamanyira aha kuriisa. Okashanga tata bakazaarwa ishe akabazaara abatsigazi mukaaga, abatsigazi bataano n'omwishiki munyaanyabo owaabaire tata enkazi. Kwonka tukashanga bari abariisa, baaguma hamwe nibakwatanisa bari omuka emwe, bwanyima baija baatandisibwa. Okurokoka. Egyo engiri ey'okurokoka ei yaizire, Eya revival. eya revival ekatandisa abantu baingi. Naitwe owaitu akagitanditanisa. Kashi ka ningira ngu eka eri engiri nungi kandi ekatandisa eta? Eka eri engiri nungi, ekashanga abantu bari hamwe. Kwonka wagira oti waaba waayeteize yaayemerera ati naarokoka naaza owa Yesu, abantu bakaba bari omu bacwezi, bari omu bafumu, baine obuju bwabo bw'emandwa, baine obwa nyabingi, baine twara tugyende sitaane nibo baabataahamu ebyo. Ogwo yaagira ngu yaarokoka, baamutuntumura ngu kagoyigye, noruga omu biitu ebya sho na shwenkuru oreete eby'abajungu ebintu nk'ebyo. Hati abaitu baataataana obu. Kwonka baataataana bari omu ihanga rimwe, bari even omu ishaza rimwe, baarokoka. Nambwenu nk'owaitu owaatandikire kurokoka akaba akaba tatente mukuru wa tata, owa nooyetwa Yairo Rutayitsire, niwe yaatandikire kurokoka omuka yaitu ekaba etamanyire kurokoka. Nyina yaamukurata, owaayetwa Elizaabeesi. Kyamugimba nawe n'omukyaba nyoko enkuru ebintu byagyenda okurokoka nikutaahamu ku kwatahiremu taata yarokoka. Hati okwaguma abantu nibagira bata, nibeetegyereza okurokoka omu myaka egi ana n'etaano. Okay, so baatandika kweha distance. Eh, Alright. Kandi Mbwenu, ekindi bakaba ente zaabaire nyingi, buri abashaija buri muntu naaba naaza ahakwe. Waaza ahari ogu omugongo ondiijo aze ahari guriya omugongo nikyo orikushanga nka eka nk'egi eri hariya, ishe niwe yaamutiireyo. Kandi ogu taata akaba ataaha aho. Omwana omuto yatsigara aha yaguma naishe. Kandi nyowe bantakunwe. So ngu ezi ente bas- So ba- hati eri eka niyo yanyu eyo e- ya- eyakara ahi original mwazarirwa ahi mwakuriire. original aho niho niho kwa muzeeyi aho. Ah, then imwe muka mukeyombekyera. Yago na Aba- eh ni aba- abaana. twayombekera. Ah. Eh. So o- omuri environment nk'egyo wa- watunga omugisha waza omu ishomero ninga waguma omu kuriisa? Eh hati environment nk'egyo Okurokoka abaija kwatutambira, kwatwaza ku barokoka, egyo engiri yataaha omu maka, bayega okujwara empare. Nyowe nkashanga batarikujwara mpare. Bakaba bajwara ki? Bakaba bajwara ebikoohe. Omushaija ati obusajja obusajja bwekuba hati obusajja bugyenda bwekuba hati oshanga bajwaire ebikoohi baine emyenda y'omu mabega kwonka hati okurokoka tukashanga abantu bajwaire empare nambwenu nyowe nkashanga ku nagiire kunanka nashanga bajwaire empare Iwe okajwara empare aha myaka engahi? Nyowe nkajwara empare even nk'aha myaka mukaaga ahabw'okuba omwana ku yaabaire acuuka akaba ajwara empare. Ninga ajwara orusaati ruraingwa rushweka omubiri gwe. Hati nyowe empare nyowe nkagijwara ninza aha ishomero. Okay. Before that okaba otakataga mpare mu maguru? Nyowe nkagira orusaati rwangye orusaati rwangye rwa marekani nkaba ndujwara ruraingwa. Nkaba ndugira nti ndureega runtambira n'embeho, haaha hariho embeho Okay. ndubamba gye mpurira Yes. n'emikono ngiihayo mpurira mpurira naatagatirwa. Mazima. I think that was fun. Hati tuka aho obyagye obundi ogwejegyererayo nk'oku waareega obundi nik'ebyo. So ku waagiire kuza omu omu ishomero bakugurira empare? Bangurira empare. Waaza mu ishomero ki? Baka ishomero eri naagiiremu Ishomero n'erya Kinuuka. Kinuuka. Primary school. Okay. Waaza omu P1? Torashomire nursery? Nursery ekaba etariho. Nursery ekaba etariho. Okay. Ku orikuza omu P1 otabaguriza omwo, ogu nootsigaramu, otabaguriza omwo. Okagishoma emyaka engahi mbwenu P1? Nka P1? Nkaba nyine eiraro ringi nyowe, nkaba nyine eiraro ringi. P1 nkagimarayo nk'emirundi oba nk'eshatu. Nk'emyaka eshatu oba omu P1 ogishoma bakugaruramu, ogishoma bakugaruramu, waarugaho bwanyima y'omwaka gwa kashatu bakutembya ekya kabiri. Naaza omu kya kabiri. Okay. Aho waagumizamu straight ninga nabwo eiraro ryayeyongyera? Omwaka gwa rukumi rwenda ataano na mwenda. Okay. Waahenderera hi? Waashoma primary yaahwa? Naashoma primary Kinuuka naagiheza, naija naatandika Mengo secondary. Senior one. Senior one. Ogwo ka guri mwaka ki ogu oza omu senior one? Senior ogwo Mengo erikumi rwenda na nshanju. Hati Mengo okahamanya ota? Mengo eka eri eza Kampala imwe eka muri kunuya Lyantonde. Kandi obwo tukaba twine omwirima mwingi na Kampala tutarikugimanya. Kwonka tata yaagaba munywani wa Mutensa kabaka wa Buganda owa Ishe-Mutebi, Ishe kabaka ogwo oriho. Hati Muteesa akaba akunda okuhiiga kunuya. Akaba nakunda okuhiiga embogo, enjojo, haza eijo eihanga rikaba rigira enjojo n'embogo. Abaganda bakaba nibakunda munonga ente ze. Enyamaishwa, enyama y'enyamaishwa. Hati yaija ashanga tata, yamushanga omu nte. Ashanga ente ziri nungi haza ati ezi ente ezi, onu omuraaro ente azikora ki? Nga zinyirira nyo. Yamweta, yamureeba. Hati obunaku obwo, omugurusi Abantu ab'ebihimba abariisa bakatandika okushuubura kare. Okwo okushuubura ti kwa hati, nikukuru kukakuru. Ku oshanga omuntu aine enimi ezirikuba ziba zitafiire, azinaahire, ziri omuntu aitegiize n'amahembe gaitegyize kimwe, eri nkuru, eri nk'emyaka nk'ena. N'etaano. Enimi ezo yaazireeba. Yaazikunda yareeba ente niinyirira munonga. Zikaba ziri zoona zikaba zirimu nk'ente nka 30. Yareeba harimu enimi z'enahu nyingi. Hati waaba nk'abantu abashomire bakaba nibamanya ngu omushaija n'omugaiga aine sente. Kandi omwojo atainemu nshushu n'egi. Kwonka aine ente kandi omunda omunju tainemu nangwa. N'okwija akaija yaagyenda yaagambira akagambira omukuru waawe oriho ou otakumanya ou yaagambiire, amugambira ngu akore amukorere kugira ngu amugambire ngu naija kuhotoka naakutaayaayira. Omugabe, kabaka? Ogwo amugambira. Kandi kana kayetegyereza kakagwera ninkunda kugyenda ahari tata mukwate omukono. So iwe okihurira? Hati ow'eishaza amugambira, ow'eishaza amugambira amugira ngu n'omwana ogu takashomire. Hati mbwenu shi kakushomire washomera hi kandi hari aha? Ogwe ni Kabaka wa Buganda? Ee. Hati aho omu mwaka gwa 60, ogwo omwaka gwa makumi 50, 50 namwenda kuza kuntwara omu ishomero, haija bishopu aija kutaho abantu emikono, ryakaihura, ryakaihura, n'egombolola ya nayo eri omuri disiturikiti ey'e Kabura. Hati kaija kutaho abantu emikono ayeta abazaire, noshusha oti obunaku obu nikyo barikweta counselling, ashutamya abazaire boona abateebwaho emikono, abantu bateebwaho emikono bakaba bari abakazi bakuru, abashaija bakuru, abaana nkaitwe tukaba tutateebwaho emikono. Tukaba tuza kureeba ngu batuza ebintu nk'ebyo. Mbwenu Mukasheeshe nyekiro mpurira nabigambira maawe, omwana ogu ncwiremu kumwihaho. Na kabaka akaba yakigamba ngu omwana aze omu ishomero, mbwenu omureeberezi ngu abantu bate aha ishomero obunaku buhwireyo ku barikurenga aho nibaba batakishoma. Atakihurira ngu twaza kuza aha ishomero kandi nyowe eby'okushoma kandi abaana bagyenda nibaza kushoma. Nkaba mbakundira okugira ngu nibajwara empare na sitokisi zirikwera amaguru. Ekigambo kushoma nyowe nkayimbaho n'okujwara emyenda mirungi. Okay, oku okiiniire enteekateeka nungi kika oku okiteekateekaho gye. Nkaba nkiteekateekaho gye ndeeba eh waheza kuza aha ishomero torikujwara orusaato nk'oru orwangye, nibajwara empare bata saati baine enkaito z'ebiraato batamu obuntu burikwera omu maguru nkaba ntarikuza omu maguru na sitokisi nkaba nibajwara obusaato burikwera amaguru. Okay. Hati hati nahurira nakikunda. So ku bagizire ngu noza omu ishomero. Nashemererwa. Ekaba eri nka dream come true. Munonga munonga munonga. Mazima. Wazayo washoma. Nashoma. Mbwenu gwa mukago gwa sho na kabaka gwagumaho? Omukago gwa tata na kabaka gwagumaho. Kwonka ku twashomire kuheza primary, hati ogwo omukago gwa kabaka, Kabaka yaagaba aizire Kabura aha ishaza aho, ow'eishaza yaamugambira, ow'eishaza kabaka yaabuuza ow'eishaza nainga yaabuuza tata tindikukimanya, yaamugira ngu omwana akagumizamu yaashoma nainga tarashomire. Kwonka baamugambira ngu nkashoma, ngu ari omu kyamushanju, ati ku araaheze ekyamushanju, obu ekyamushanju kikaba kitariho. Tukaba nitukomaho aha kyamukaaga. Ku waruga omu kyamukaaga oza omu kyamunaana. Kutandika kushoma mureete Mengo. Omu season egi nituteera omuranga ahabw'iwe oine bizinesi, iwe oine ebi orikukora obuheereza, oine obu oriyo nooheereza abantu kwonka abantu tibakabumanya gye, tibakabwetegyereize gye. Ija aha TV West gamba naitwe. Kandi abantu bamanye obuheereza bwawe. Nyikiriza tuhumureho tugaruke. Kuruka omu kahuumuro tukiri aha puroguraamu Reeba Hindugire kandi ku waakuba niho waatwegetaho edakiika egi naakushemererwa naakwakiira. Shutama obukaare reka tutambure hamwe n'omugyenyi waitu Omwami Mugaiga. Hati ku naabaire ndi aho naagyenzire ninshoma ninshoma nahikire omu kyamushanju omu kyamukaaga, ku naabaire mperize ekyamukaaga, taata yaija yampitsya ow'eishaza, yaagyenda nawe bantwara Mengo. Owa Kabaka. Nambwenu nyowe nka okushoma kwangye. Mukagyendesa emotoka obwire obwe zikaba zakanyire mukagyenda muta? Okugyenda kuzayo, hakaba hariho munywani we kandi shwenkuru yangye omunyabuzaare w'maama we, akaba ari omushaija w'omukama munonga, akaba ari omukama. Amwe aka Mugungunu, nyina Kaya, munyaanya Kaya omugabe wa Nkore akaba aine emotoka ya bitaano ina, ninkigiijuka ya bitaano ina niyo yaasitwire. Twagyenda tata yaagyenda twagira emotoka omu na Rwancwende n'oweishaza twaza Mengo. Ku twahikire Mengo okugaaniira kwabo nkaba ntariho, bakaba bantakuri omu baana ahi abaana bagyenzi bangye baabaire bari, nibagamba orurimi oru ntarikuhurira n'Oruganda tinkuruhurira. Omugurusi waawe akaba naamanya Oruganda? Akaba naarumanya. Abantu abo bakaba bakaruga munonga n'Abaganda manya banywani baabo n'Abaganda okukira Abanyankore. Hati. Baakurekayo. Bandekayo. So toragarukire n'omugurusi? Tindahotokire n'omugurusi, naatsigarayo. Akaija iwe waagumayo? Eh, hati nyowe naagumayo. Oku otwire eby'okushomesa shi, emyenda, ebitabo? Byona nkabitungira kuriya. Ninyijuka ngu akangurira ekiguniya, ekiguniya oba nookimanya? Ekishaho kya, enshaho egi eya, zikaba ziri enshaho z'obugaiga zikaba ziruga Tanzania. Sacks. Sacks. Batamu ebinyaatsi bya paasiparamu. So Omugurusi akagura ekiguti. Eh, bakamanya ngu ba- ngu- ngu ba- ngu ngyende omufariso kandi omufariso akaba ari emifariso mirungi ya pamba. Eh, akaba ari emifariso ya pamba. Hati So hati iwe bakugurira ba- bangurira saiso, enshaho ya saiso eijwire ebinyaatsi bya pasiparamu. Pasiparamu shi akagiiha hi? Abaganda n'abashuubuzi bakaba oshanga biri aha bipakiire oku otabuuza tokabiiha nkahi tinkukimanya. So baakugurira aha nshaho egyo? Bakagigura na Nakivubo. Baaruga aha baagurayo egutiya. Egutiya erimu ebinyaatsi. N'ebinyaatsi Ebaziire kimwe erimu n'omufariso. Hakaba hariho eshuuka nainga oku obyamire aho aho? Hakaba hariho eshuuka. Eshuuka nyowe Eshuuka akangurira burangiti, akangurira burangiti yonka. Tihariho shuuka oku ori okuza aha gutiya egyo erimu ebinyaatsi omunda wayebyamira. Ku naatahire kuriya baabikumirira tibyataahayo. Kashi waagira ota? Waagira ota ku baabikumiriire waagira ota? Hati tinkagiire aha ishomero. Ah, okiri omu Omu kabaka. rubiri, nkiri orubiri. Okay. Hati yagira ngu naaza tugyende yaaza bamuha kuza kungurira Eby'okukozesa. eby'okweyarira. Hati oshuta yaaba bamugambira ebintu bashanga esente nyingi ataziine. Tinkuhamya yaaba agyenzire nazo akaba atagyenzire nazo tinkumanya. Hati aho Ninga akareeba erira akajare. Abuuza abuuza esente, abuuza ogwa pamba ashanga esente ziri nyingi kandi abuuza ey'ebinyaatsi ashanga saaka y'ebinyaatsi ashanga esente ziri nkye atagura egi. Hati kuhika kuriya Mengo, owa Mengo kuriya bakahikire owa Ishenkazi Kabaka, Munyaanya Kabaka, Ishenkazi ogwo oriho. Nasoro. Hati ku tuhikayo geeti bitaano kutaaha kwonka babibinga. Hati reero waagira ota? Nyowe bakanyarira banyarira omufariso murungi gwa pamba n'eby'okweshweka n'eshuka zikazaho. Hati bantwara nkahi? Ogwo omushaija bakaba nibamweta Serukeera. Akaba ari omushaija w'amaani akaba ari omwikarizi nk'ahu orikureeba abu turikureeba oku nibateera ebikondo oku nibaikara. Ba wrestlers. Omu rubiri. So omwikarizi nawe w'amaani kandi ari ow'eishaza rya Kabura kandi n'ow'eishaza kandi na Bamunanika. Akaba ari omuntu w'amaani wa Kabaka. So Waguma omu kikaari? Naguma omu kikaari aho. Baagira ngu tindatwireho bakagira ngu babatware aha ishomero bantwara n'abandi baana tukagyenda n'abaana baingi hati twaza nkahi? Twaza Mengo. Washomayo ebibiina bingahi? Mengo nkashomayo siniya y'okubanza, nashomayo na siniya ya kabiri. Obwo okaba ori aha sponsorship ya Kabaka ninga omugurusi akayohereza fees? Aho tinkukimanya ahabw'okuba nyowe nkaba ntakatwaraga school fees. Kwonka iwe Egyo ku emyaka oreeba nkaba ndi noshoma. munyakyaro kandi ndi muto. Hati noshusha tinkumanya obu nazitwara. Kureka akaijayo kundeeba. Toragarukire muka okaguma waguma Nkagumayo. nogumayo ekihuumuro kihika oze omu kikaari? Nandigayo. Kuri ekihuumuro ku kyakihika bakaba batureetera omu motoka batuta Lyantonde. Okay. Nkaba ntari nyowe abu nibareeberera. Okay. So bwanyima Nashoma nahiza washoma emyaka engahi Mengo? Mengo nkaheza siniya kabiri, etaamu ya kabiri ebintu byaba kubi. Etaamu ya kabiri Amin yaita bakahamba gavumenti ndi. Abantu bayishire ku obutaka bwakora ebintu byagyenda. Hati etaamu ya kabiri egyo ntandikire siniya ya kashatu. Okwo watandika siniya ya kashatu omu taamu ya kabiri, orutaro rwabaho? Rwaba kubi munonga twahurira ngu baitsire murumuna Ibingiro, Ibingiro Grace, omugyenzi Grace Ibingiro. Haza omurumuna akaba nayetwa Katabarwa. Bari abaana abashaija ba Nkore b'abategyeki abeebembezi kandi Katabarwa akaba ari omusirikare akaitwa abaami Abaamini. Hati nyowe ngaba mpunga ningaruka owa owa Rwebigo, Rwebigo akaba akaba ari kaputeni obunaku obwo hati akuhumura ari kano, akuhumura ari kano ninga akuhumura lefutanti kano so oti. Hati aho ku naahotokire, okushoma naakwanga naatiina orufu orwabaire ruri Kampala, abantu ku nibabaroga nibabaita. Iwe okahona ota? Itwe tukaba turi Tibarafiireho abaana? Tibarafiireho abaana kandi ekya kabiri Obote Amini kwihaho Obote hakaba nihafa abantu b'oruguru kandi Abaganda bakaba nibakira bakakira munonga Amini. So orubaju rw'Abaganda bakakunda munonga Amini ahabw'okugira ngu Kabaka akagwa aheeru Kabaka wenka owantwire ngu nze kushoma akagwa aheeru. Akafuukira iwe? Akaba yagyenzire, akaba yagyenzire. So Abaganda tibakunda gye Obote? Abaganda Amini ku yaizire Abaganda bamwakira? tibarakunzire Obote. Okay. So ku waija kunuuya haabaho ki? Ku naagarukire kunuuya naaza omu kuriisa. Waaza omu kuriisa. Omwana wa siniya ya kashatu atagiherize n'okugiheza. Naatandika kuriisa ente. Waija waaza waaba ryari omusirikare? Hati omu kuriisa ente omwo, hati oyongyere kumanya ngu ensi yaaguma neehinduka, tumanye ebirikugyenda omu maisho n'aka karaamu kaazamu, n'ensi empinduka y'ensi yaabaho, hati ijo aha twateera obururu. Omwaka gwa kinaana hazaho turugire omu rutaro rwa Tanzania aba foreigners abu wagambaho bahambire baija n'aba Amini kwonka omu campaign egyo nkaba ndi owa UPM. Omuri obwo oburuuru bwa kinaana? Oburuuru bwa kinaana nkaba ndi owa UPM. Ahabw'enki waagiire omu UPM omu bibiina byona ebyabaire biriho? Ebibiina ebyabaire biriho byona ekizibu kyona tukatwanga Obote. Aku akaita kabaka. Naiwe waabarwaniraho? Eeh naarwana. Naagira nti hati twena tihariho waaba nookunda Obote. Kandi shi ahabw'enki mutaragiire omu DP ka yaabaire eriho? DP bakagizamu munonga. Na tata akaba ari owa DP. Kwonka Museveni ku ari aha kadaara yaaba naagamba, waahurikiza okugamba kwe, omanya ngu hati ebi turikukora nitubikorera busha. Kandi kyagaruka kyahikiirira. Nyowe nkarinda akashanduukye k'obururu. Mazima. Tukagyenda Lyantonde tukaza baabutwara obururu baabutwara niinye n'omugyenzi Kiyingi akafa bakamwita. Obote bakamwita. Hati baagaruka baatwara ki? Tihaine ekintu kyona eki twareeba nibabara nangwa shi. So bakareeta obushanduuko bw'akaruuru baagaruka baabutwara mutateire? Tukateera kwonka bwaguma aho na ba returning officer n'abahandiika ki byona bikaguma aho kwonka kuyibarangira ngu buti yasinga kandi Museveni akaba yaatugambiire. Omu kampeyini ze ati obururu muteere muba mutabuteire ati nituza kurwana mumpe emikono turwanise obutegyeki obwangamba nyenka nibwija kweyongyera abantu nibaza kufa okukira ababaire nibafa. Kandi twakaba twakireebire. Hati yarangiire ngu Obote yaazaho. Kandi DP niyo yaasingire kurungi. Mazima. Kurungi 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 gye. Okay, na UPM bakagisinga. Bakagisinga munonga. Okay. Ahakuba hari Anthony owasingire omu constituency egi akaba ari owa DP. Okay. Kwonka nabo bagaruka aba UPC babutwara. Hati aho kyareetera omwaka ogwa ku yaabaire naagamba ngu naaza kuza omu kishaka naaza kuza omu kishaka, omwaka gwa kyenda na gumwe baija kuunyakiira. Aba UPM? Aba UPM. Hati obwo neeba etakiri UPM, obwo ekaba eri UNLF. UNLF niyo eihaireho niyo eihaireho Amin obwa Yusuf Rule, niyo eihaireho Amin. Yes. Hati So obwo eka waaza waaza wajoyininga amahe ga UNLF. Najoyininga amahe ga UNLF anti dictatorship gakaba gari emirundi ebiri. UNLF niyo yaabaire eriho neetegyeka kwonka baafominga amahe gaabo ni UNLF anti dictatorship, UNLF AD. Yes. Hati haijamu abantu nibabuurira engiri egyo kandi Museveni nawe arikwe nawe nabuurira endiijo engiri. Arikukwatagana nabo. Arikukwatagana nabo. Arikukwatagana nabo. Hati twaija kuza omu kishaka kuza kurwana. Yaah edakiika zaagira niifunda kwonka nyikiriza tuhumureho kakye. Yebare kuba okiriho tukiri aha puroguraamu Reeba Ahindugire kurukayo omu kahuumuro ako. Ninshemererwa buri muntu weena otaaha aha puroguraamu buri sande tomisinga oyefiisiriza nambwenu eri izooba yebare kuba oriho reka tugumizemu n'omugyenyi waitu n'obu obwire bwagira nibufunda. Kishaka ekyankahi? Hati nyowe tinda ekishaka eki naagiiremu nkaba nyine omugyenzi Shefu Ali, ekishaka ekyaitu kikaba nikyebemberwa Wadada na Budere, harimu Omonyo Omonyo owa secretary wa neha Omonyo Omonyo Ojok yes Omonyo Ojok niwe secretary wa NCC. Na chairman Rugumayo, Edward Rugumayo. Mbwenu aba Sitweya hakaba hariho na Joseph Nasasira, Shefu Ali akaba arugire omu rutaro we akarwana na Furanasa, akaba aine ow'ekitiinisa Purezidenti Museveni, hati n'omugyenzi Late Magara, abo n'abaana barwana na Manuel Kafuniza. So baija baija obu nibaturundaana nimwenda tuze kurwana mutegyereize ki? Mwenda ngu babaitire aha? Kandi nagamba nyine omutwe muhango aho omu bururu bwa UPM nkaba nindwana n'abaana nibenda kwiba obururu mbateere embaare nkaba nyine eiraro ringi nyine ekiniga kingi ky'ekitsigazi ky'obutamanya hati ngira nti hati aho. Katugyende. Omugurusi angambira ati, omwanya gw'okugwa bakabakwata bakakwita, nikwo bakutwara. Turuga aho aho ekaba ari aho, tushoma efa tuheza enimi tugibaaga tugirya, ankomera entanda. Entanda y'enyama? Y'ebigambo. Ankomera entanda y'ebigambo, kandi hoona enyama nogira eizooba nerya kangahi terikushunda. N'obu waagyerize. So waaza Aturaga tuza waaza omu kishaka. Tuza omu kishaka. Kwonka obu tugyenda, tugyenda itwe nitumanya ngu nituza kuhikaana n'aba Museveni. Hati ku tugyenda, tugyenda ahu twayerundaniire okwo omu bisya sayidi okwo za Kazo, hati baguma nibaturundaana kandi kwija kugira ngu bakama baitu bakaba bakoragana n'aba na Museveni na guruupu eye. Ahu turaashanganire. Mushanganira hi? Obwire obu baaragaineho, abakama baitu bo ku baagyenzire n'aba Museveni aha 27 obu ohurira, tukaba turi baingi, tukaba turi baingi. Nambwenu kikaba kinsaasa beitu kumanya ngu nibagamba 27 abantu ku twaba turi baingi ahakuba abo abatsigaire na Museveni bo baatwire nk'aba 27 Abagiire Kabamba kandi abaitu ba boss baitu bakaija baaza RV ahu baaba nibaza kuteeranira mbwenu omu bigo bya Mugyenyi. Hati eizooba ri baateeraniire baagambira n'owekitiinisa Museveni atakabaire purezidenti na Museveni hati ningamba Museveni ori omukuru tingamba Museveni owa hati ningamba Museveni omukuru owakare Museveni. Naaba ningamba Museveni hati ningamba owekitiinisa purezidenti kwonka ningamba Museveni omukuru. Buriya akaba atakagizire kitiinisa Akaba ari omutsigazi nkanye ari omwehayo ku agamba ekintu akihikiiriza ku agamba ekintu kiba kyo akaba atabeiha kishuba. Mukaba mukira kumureeba? Munonga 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 omuntu waaba nogamba amazima na hati ekigaaga na hati. Mazima. Kwonka na hati nakigamba amazima tikwo? Na hati nakigamba amazima? Na hati nagamba amazima ahakuba hati abantu ku babaire baingi Hati amazima gaarema. Eki gakuremera noomanya? Abantu ni baingi. Naagamba eki bamuteereho kiri. Kwonka we atakugamba ekintu eki atakukora nainga eki atakuza kukora. Takugamba ekintu eki atarakozire. Takumanya ku obu ari aho takumanya ku yabeherera. Naagamba ekintu nikiba ki. Kwonka ekizibu aine abangizi baingi kandi abarikwenda kurya. Kandi abamuri aha rubaju. Kandi abarikurya. Naagamba eki, hati naagamba omuzindaaro gwine ogu, hati bataho enshaho. Kwonka ngu bakamushiisha. Bambi. Sorry. So mubugana. Hati eizooba ryaba ry'okubugabugana nka destination ei turikugira ngu tubugabuganeho, babure okwija. Kandi abaitu tubaho tugiireyo. Bamara nk'ebiro nka bishatu barikwija. Hati barugayo bagira ngu tugarukyeyo, guruupu egi eya Museveni babanze bamanye ahu eri. Bambe eizooba kandi bakama baitu ahu baarugiireho aho, akaanya ako aku baraganiireho, abantu abariisa nibaba nibariisizaho, hati bamanya ngu hati aho akanya tikakyegera gata. Guruupu y'owekitiinisa Museveni ku baagiire kwija bashanga bashanga eh abaizire kandi abagiireho ashaaha abariisa kuriisa ente bareebire hati information yaaza kuriikinga yaamanywa hati bo ku baizire n'okuraata oraareeba bo bakahikaho naitwe bakategyereza ngu eizooba rihikye ekiro kihikye bo busheeshe bagyende nibo baarumba kabambe obwo. Kandi ebi abaitu baagarukireyo, bo bagiire kubanza kumanya ahu bari ninkahi. Okay, hati bwo imwe obu bakama banyu baza kuronda aba Museveni ahi bari, imwe muri nkahi? Itwe itwe tukaba turi ba itwe tukaba turi ba boyi turi abaana n'amahe tukaba tutakageegire, bakaba nibatuha training, tukaba twega okwekomorera embundu omu kishaka omu, n'okugikoma. Mutakegyire kurasha? Okurasha okuza aha tegyeti bakuta aha tegyeti nabwo ku otarasha okoyinga nitukweta okuringa ngu wareeba gye kureeba ngu akapapura akarikwera nokareebamu wateeba. Okashusha oteire eisasi bakukwate baruhurire. Nikwo twaba nitwega tutyo. Mbwenu abaitu twaza Rwenzori, guruupu eyabaire purezidenti Museveni tukaba nitumweta chairman obunaku obwo, kandi we yaaza Kabamba yaarabamu yaateera yaagyenda. Yaiguraho kugira ngu hati mukimanye oba byarabamu tibyarabamu kwonka hati naataaha orutaro twarurangire rwatandika. Kandi kuza kumanya ngu bateire Kabamba bikatuuraho nitubanza twahurira rwediyo. Babanza batunga rwediyo kumanya ohurira amakuru g'eihanga nigagamba ki aha rwediyo nibagamba ki ebintu nk'ebyo. Mwamanya ngu orutaro rutandikire. Rwatandika. Mwatunga training Rwenzori? Rwenzori tukatunga training. Okwe mukaba muteera amasasi hataine orikubakwataho? Kuriya? Kuriya ori omu kibungo noteera eisasi nobu wakuba ori ahansi takuhurira. Mwa traininga ebya serious. Mwija mwakwatanisa ryari aba Rwenzori n'aba Kabamba? Omwaka gwa omwaka gwa rukumi rwenda kyenda n'ebiri. Kuri tukazayo kyenda na gumwe, hati omwaka gwa kabiri. Obwo timukataahaga omu maka gaanyu tibakubamanya oba murahi? Kuriya tukagyenda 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 okwezi kwa tukagyenda okwezi kwa kashatu. Kinaana na gumwe. Okuruga aha omuka aha kinaana na gumwe kuza kuriya nk'okwa mukaaga twataaha Rwenzori. Twaba baingi nangwa twaza Rwenzori. Kwonka nitwenda ngu tuhikaane. Tuhika n'aba Museveni. Yes. So aba Museveni baija babahika 1982. 82. Babashanga Rwenzori ninga Nitwe mwarugayo? Twarugire oku tukatoora oku. Tukaza tukaza Mwababugana Rweru. nkahi Rweru? Eh. Aha. Hati communication yaabo ekaga y'amaguru. Eh. Ekaga y'amaguru. Ahakuba itwe ku twarugire kuriya batutereireyo, twahungireyo, twarugire omu bibungo Hati basiteere. obwo mukamuteerwa abahi abahi nibababinga Aba omu Obote bakabatusharinga babatusharinga n'embundu ezo basiteerera omu bibira omwo. Ii. Eh, bakora ambusha ahansi tukushuuma ahansi kuza kushaka ebyokurya. Bagira bahetoroora kugira ngu tihaine ahi murashuumire babateerera ahaiguru oraaba atateereirwe yaitirwe enjara. Eh, aitirwe enjara. Hati eizooba rimwe nanye bakanteererayo. Ii, Tugiire ahansi isasi. tugiire omu ambushi. Bariyo baija n'enkoko n'ebyana by'empunu naki babyekoreza abaana inki nibabateera ngu bagyende babebembere ngu ku baraza kubateera bahutaare babe nibateera abantu bariyo bagyenda. Hati aho nanye aho niho banteereire aho. Aho kumputaara hati abakuba nibarabaho bati Isasi rikurabamu? Rikandabamu ryandabamu omu nyugunyu ryashuurana na hati ekyengyere kiri n'ekyengyere kiri haaha. Ii. Nikyo aha. Ii, nakireeba. Kikateerwa okwo. So oku Ruhanga agira Watambura shi? Bankiriza. Bankiriza. Tukatunga. Bakugarura aha mutwe gw'orushozi? Eh, bazumba nikyo bakora akatanda bantwara aha rushozi. Nkarwarirayo ameezi nk'abiri. Emibazi obwire obwo eka eyemereire eta? Abakontakiti abantu bakaba nibahagira munonga, bakaba nibahagira ekishaka munonga. Fort Portal bakaba abantu nibahagira ekishaka. Hati kwezi nagayo rugumayo. So baka abaye bakutaara mukamutunga abashaho mutunga emibazi babaragurira? Abashaho niitwe abaho abakumanya baguma nibateera ebikato. Warugaho wakira. So okashanga hatiine organs ezaabaire ziri affected? Hati haza affected. Eh, Ruhanga akari naiwe. Tukarabamu omuringo ogu ntakumanya na hati nanye. Ahabw'okuba nkaza naza omu x-ray ngu ndeebe ahu ryarabire bashanga ekyengyere kirimu kwonka tihariho igufa ryakwatsire kureka rikagyenda omu nyama igufa ryatsigara ahansi ryagyenda omu nyama ryashorora. Tiryateerana mara tiryakora ki? Kwonka Wakaba hakahasha munonga. Nyowe nkantayo nta omukono nkwata ezi enyama zacwekire nyongyeremu n'amara ngu mbinyore ngu bishushe nkakaba ndagaho byanga. Ei! Okwo ori omu buhuruzi bwihana munonga. Bingi. So bwanyima y'emyezi wakira nibwo mwabaire nimuza Rweru? Niho twaruga Rwenzori. Nahika kugira ngu nimbaasa kurubata. Bagira ngu abashaija batuhambye turigye kunuya. Batungire communication ngu tushuume tushangye abangahi? Aba Rweru. Tuze Rweru. Kwonka bakamba baitu nibo nibabikoraho itwe tukaba turi nibatutwara nk'entaama zirikuza kubaagwa. Nikwo kiri. Funga muzigo tukome ebiitu. Obwo mukaba mwine ebirikwingana ki? Bishibire. Ori aha TV West, nashemererwa munonga kugira ngu wogumire niitwe kwiha ahi twatandikira, kwonka ahabw'enshonga y'obwire titwabaasa kuhendera. Mbwenu esabiiti erikwija ahi twakomire izooba niho turatandikire. Ahandi reka nkurekyeraho. Kandi omugyenyi waitu yari omukuru omugurusi James Mugaiga owa Ryamacunda omuri Kinuuka omuri Kabura kandi disiturikiti ya Lyantonde. Emboozi y'ekiri nungi, ebyarabiremu n'ebyareebire nibikuru munonga, tibikarahuka kuhwayo. Mbwenu ninkiriza tuhendereraho. Nandi Betsy Komujuni, nyine Asaph Turyaheebwa na Gerard Katushabe na tiimu yoona eyareeba hindukire. Puroguraamu egi neeba eriho buri izooba rya Sande eshaaha ina z'ekiro, egarukwamu Orwakabiri 6 gw'eihangwe. Obwa hati muraare gye.